Ndilusiba ndibhale ndigqibovisandi kuthi qatha umqondo engqondweni kumqambi selusiba ndiwutyekeze. Indithwebula amehlo ngoba iyakhanya, andikwazi kuyixwaya ke idyokhwe nameva ngendiyibeleka xa bezondikrwentsa. Ayinambitheki, ayingcamlisi buncwane. Ndingayigini na noba ikrakra ikrwada ke kuba iginyisa imathe. Ndiboleke lusiba ndibhale ngoba ndakukhalo zokukrwaqa kusophuka intliziyo, kuvuleka uthanda kwiindonga zomphefumlo, kuvela umsele wamanzi acwengileyo emehlweni, ngumthombo ompompoza rhoqo inyembezi azosuleki. Ndihlatywe ndophela ngaphakathi, intlungu endikuyo ayithetheki. Xa ndizama ndisendithintitha ukuphicotha ubucukubhede bayo, litshona ilizwi kuthi cwaka, ndimamele izinqi zokuchwechwa kotshaba. Ndithetha ngencukuthu emfimpitha igazi lam xa ndilele, inditheza amandla xa ndivuke ndayijonga, kube ngandiyatyityimba ukungcangcazela lixhala. Ibethele phezulu intliziyo yam ndive ubharha, akukhala amazwi anocacisa nentlekele, ukuze lungakrazuki ulwimi lwam. Ndiboleke lusiba ndibhale ndigqibovisandi ukuthi qatha umqondo engqondweni kumqambi selusiba ndiwutyekeze. Mna ndiyimbongi yethongo, andivumisi sokhanyisa kusoyo ndelana nehlwele ndivele ndithethe. Ndilegqirha lahlala esizibeni iintsuku ezingama-280 xa ndibala kusukela mhla satyekezela igazi lomkhwetha owazicelela intwaso ongasebelanga ubizo. Eli landela mgwebisa inzwana ihamba ngeenyawo eqongeni ubawo. Ndaphuma ngentloko ndihamba ngecala yam inkomo ndayishobadela neempondo zayo. Ndathwasa ngesikhalo ndifumbethe isidlo sehlabathi sinesonti nendili. Zatsho nesikhumbeni ezam iintsimbi ndazineba zitshisaphe ziphuma kwimbiza zafobi ivutha isihomo nendiliseko ikhwezelwe ngezithintelo kuba kwangemihlubi esizibeni sempondokazi kwathwasa igqirha lomXhosa. Elo gqirha ndim, imbongi yethongo kaNodyushe, ewe ndim. Ndikwisebe siqu somntu omkhulu obhuzwa ngamabhungane magqabini aphila njengeendlebe entle zombini. Ndithi mthimkhulu bhungane indlebe entle zombini. Esi sipho savela kumanqanaba okugqibela okuqhaqhazeliswa igqebe. Kwinyanga yokudubula kwetyatyambo ndilityendyana elisityelityiwe etyesini kuthi kratya kutyhontsi ukuze ndityatyadule umbongo. Ndikwisebe siqu somntu ndikwisebe siqu somntu omkhulu obhuzwa ngamabhungane magqabini akumila njengeendlebe entle zombini. Esi sipho savela kumanqanaba okugqibela okuqhaqhazeliswa ingqele. Kwinyanga yokudubula kwentyatyambo ndilityendyana elisityelityiwe etyesini kuthi kratya kutyhontsi ukuze ndityatyadule ukutyekeza imbongo. Ewe ndim imbongi yethongo kaNodyushe, ewe ndim. Esi sipho savela kumanqanaba okugqibela okuqhaqhazeliswa ingqele. Kwinyanga yokudubula kwentyatyambo ndilityendyana elisityelityiwe etyesini kuthi kratya kutyhontsi ukuze ndityatyadule ukutyekeza imibongo. Ndingilonge edondoluka ukugadla imibongo kuqhuza amagaqa omgqubanto nje. Kwiintlanti zikabawo kwamilindi umthonyama wangxengwa intlabathi sendingeyombongi yomthonyama nje. Kaloku iinkqwithelo zasusa nengcambi isiqakathe esangweni, kanti ngakhwela linye kuyonkcenkcesheleka idungamzi, yiyo loo nto nje. Ndazinxiba zitshisa bhe ziphuma kwimbiza zafobi ivutha isihomo nendiliseko ikhwezelwe ngezithintelo kuba kwangemihlubi esibeni sempondokazi kwathwasa igqirha lomXhosa, elo gqirha ndim. Imbongi yethongo kaNodyushe, ewe ndim. Njengombhali ngendibonwabisa umphulaphuli wezobe zam ndimshiye sinekile nto nje. Intliziyo yam yophukile, umoya wam udandathekile ngoba kukho elaa ngcwaba ndalishiya ligangathekile. Lamfihla neenwele zakhe zibabathekile, ingqondo inqanqathekile, ifuna ukutshaya izizathu zale mikhwa, ifuna ukuhlola nakule ibhekile. Ukuba ngabuya yena ngabe ke ngolo hlobo nam ndixolelekile. Ayokumkhumbula nje qha iimeko xa zimebuzile kulo mgaqo umxinwa ndivalelekile, kwezi ndonga zingquzulwana ndibethekile. Ndizibhaqa ndigrumba iingcambu zomthi, amagqabi ebhabhathekile, iziqhamo ziqendelekile, ziphume nakuloo magatye ebethembekile. Lo ngumthambo wonxunguphalo, nale mibongo bendisazoyibhala ndiyiyekile.